Cuant che il re Antioc al vignì a savê chestis robis, si inrabià al ultin, fin al ordenà di dâ dongje dutis lis fuarcis dal so ream, un esercit grant e fuart. Al viergè l'erari e ur dè a la trupe il solt di un an, visantiu di tignîsi pronts par ogni dibisugne. Si inacuarzè però che nol veve avonde bêçs tal so tesaur e che lis tassis che al veve tirât sot de tiere a jerin scjarsis par colpe dai savoltaments e des disgraciis nassudis propit par colpe sô, par vê volût svinidrî te tiere lis costumancis che a jerin ancjemò dai timponons. I vignì pôre di no podê disponi, come tai timps indaûr, par frontâ spesis e par fâ regâi che lui al faseve cence culumie, plui che no ducj i rês prime di lui. Alore al colà tun grant marum e al cjapà la decision di invadi la Persie, par tirâ sot lis tassis di chês provincis e par ingrumâ une vore di bêçs. Al lassà Lisie, om innomenât e di cjoce reâl, a disbratâ dutis lis custions dal re, dal Eufrat fin tal Egjit, e cu la incariche di pupilâ so fi Antioc che nol tornave dongje. I dè in consegne mieç dal so esercit e i elefants, e i dè i ordins par dut ce che al veve di fâ, tai confronts de int di Jude e di Gjerusalem. I ordenà di mandâ cuintri di lôr un esercit par fiscâ e par svinidrî lis fuarcis di Israel e ce che al restave in Gjerusalem, e par fâ sparî ancje il lôr ricuart inte tiere, di menâ dongje int foreste sun dutis lis lôr monts, e di dâur a lôr dutis lis lôr tieris. Po il re al cjolè chel altri mieç esercit e al partì di Antiochie, capitâl dal so ream, tal an 147. Al passà l'Eufrat e si invià pes tieris a tramontane. Alore Lisie al sielzè Tolomeo, fi di Dorimene, Nicanor e Gorgie, oms potents fra i amîs dal re, e ju mandà cun 40.000 oms e cun 7000 cjavai te tiere di Jude, par svinidrîle come che al veve dât ordin il re. Chei a partirin cun dutis lis trupis e a lerin a campâsi dongje di Emaus, tal plan. I marcjedants de regjon a vignirin a savêlu e a faserin un bon furniment di aur e di arint e di cjadenis e a rivarin tal campament par comprâ sclâfs i fîs di Israel. Cun lôr si butarin ancje trupis rivadis de Sirie e di tieris forestis. Jude e i siei fradis a vioderin che lis disgraciis a jerin plui cjalcjadis e che l'esercit si jere campât tal lôr teritori e a vignivin a savê che il re al veve ordenât di svinidrî il lôr popul di font de fûr. Alore si diserin l'un cul altri: Fasìn tornâ a jevâ sù il nestri popul de sô ruvine, e batìnsi pal nestri popul e pal santuari. Si dè dongje l'assemblee par preparâsi a combati, e par preâ e par domandâ dûl e remission. Gjerusalem e jere dispopolade tant che un desert. Nissun dai siei fîs no li entrave e no li jessive. Il santuari al jere folpeât. I forescj a jerin te fuartece de Acre, côf dai paians. La gjonde a jere sparide di Jacop. No si sintive altri, ni il flaut ni la citare. Sichè duncje si derin dongje e a vignirin a Masfe, ripet di Gjerusalem, parcè che tai timps di une volte Masfe al jere stât un lûc di preiere in Israel. In chê dì a zunarin e si vistirin di sac, si butarin la cinise sul cjâf e si sbregarin i vistîts. A viergerin il libri de leç par cirî fûr ce che i forescj a volevin savê des statuis dai lôr dius. A puartarin la munture dai predis, lis primiziis e lis decimis. A faserin vignî i nazireos che a vevin finidis lis zornadis dal lôr avôt, e a berlarin viers il cîl disint: Ce fasarino di lôr e dulà ju menarino? Il to santuari al è tibiât e profanât, e i tiei predis a son tal corot e tal aviliment. Ve, i forescj si son metûts cuintri di nô par fruçânus. Tu tu sâs ce che a van masanant cuintri di nô. Cemût podarino tignî dûr denant di lôr se tu no tu nus darâs une man? A sunarin lis trombis e a berlarin a dute vôs. Po dopo Jude al stabilì i comandants dal popul, i comandants di 1000, di 100, di 50 e di 10 oms. A di chei che a jerin daûr a fâsi sù la cjase o che a stavin par sposâsi, a di chei che a jerin daûr a plantâ il vignâl o che a jerin spaurôs, ur disè di tornâ a cjase lôr, seont la leç. Po al gjavà il campament e si postarin a misdì di Emaus. Jude al ordenà: Peaitsi lis armis e fasîsi il cûr fuart. Tignîsi pronts par tacâ doman, a pene che al criche il dì, chescj forescj che si son metûts adun par svinidrînus nô e il nestri santuari. Par altri par nô al è miei murî in bataie che no viodi la ruvine de nestre int e dal santuari. Ce che il cîl al à distinât al sucedarà.